Iya, iya, narekko salah teppui cedde MC itu, nasa marigaga, Pak. Yang penting, de' pa almarhum tau yang teppui almarhum. Insya Allah ini doa panjang umur, insya Allah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, Pak. Sehingga pada kesempatan mabbarakkae, tapada engka mopa pasilennerengngi siddi pakkasiwiang maraja, iyanaritu melaksanakan salat Isya secara berjamaah, yang insya Allah akan dilanjutkan dengan salat sunnah tarawih juga secara berjamaah. Salawat dan salam tak lupa pula kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Nabi, Bu, kalau bagi kami dalam dunia akademisi, sebagaimana Nabi yang bukan hanya diakui oleh umatnya, Pak, tetapi juga diakui bagi mereka yang tidak menjadi umatnya. Salah satu bentuk pengakuanna Nabitta, Bu, ketika ditulis sebuah buku yang berjudul 100 Tokoh Dunia, 100 tau, Pak, paling berpengaruh okko linoe. Iya, Bu, Pak, tania to selleng moki, tetapi orang Barat yang menulis buku ini dengan menggunakan bahasa Inggris. Tetapi niga menjadi ranking pertama di dalam 100 tokoh dunia, tak lain dan tak bukan adalah Muhammad bin Abdullah atau yang kita kenal dengan sebutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah salah satu bentuk perwujudan pembuktian kepada beliau. Sininna tomatoa malebbikku engka hadere, terus terang, Pak, narekko lesuroka memberikan seminar okko yolona mahasiswaku, namo tellu jappa de' to cau. Nasaba magi de'gaga beban. Tapi iye, Pak, yalengnga kesempatan 15 menit beban lo rasa. Magi temaneng itu motoku yawe. Okko meni masigi lo ite nangi. Engka to pale Pak Muhlis, engka to sibawaku kasi pole okko sahabat-sahabat NU, engka manengi pale okko. Engka to itu motoku kasi emon ibu-ibu e. Akhirnya beban bagi saya, Pak. Jadi terus terang sebenarnya narekko okko mo yolona anak mahasiswaku, insya Allah namo tellu jang de' to lo cau. Tapi insya Allah kita manfaatkan waktu saja 15 menit, Pak, untuk taklim kita pada malam hari ini. Sidang jemaah tarawih yang sama-sama berbahagia, makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Niga-niga mario, Bu, tama uleng Ramalang, lettu massu matu uleng Ramalang, maka akan diampuni segala dosanya yang tahun lalu ditambah yang tahun akan datang. Masya Allah, Pak. Nappaki mario, na tappa memeng dosata Puang Allah Ta'ala. Makkutana anak muda, "Kega yaseng mario, Ustaz?" Apakah yang namanya bergembira itu loki mappatasang okko tu saliweng pada anak-anak? Atau loki mappengerre-ngerre ni, siaga eganna anak muda makkokkoe palo mappengerre-ngerre ritikkeng ko polisie. Yang dikatakan, makkeda anre gurutta, iya yaseng mario, Musmuyadi dua. Narekko melo tama uleng Ramalang, lettu massu uleng Ramalang, iya naseng haddese'e mario dua. Yang pertama, umatnya Nabi Muhammad ketika memasuki bulan suci Ramadan, najagai hablum minallahna, siddi. Yang kedua, najagai hablum minannasna. Yang pertama, hablum minallah. Yang kedua adalah hablum minannas. Aga yaseng hablum minannas, Pak? Hubungatta padatta rupa tau. Berbicara tentang hablum minannas, saya mau coba cerita begini sedikit, Bu. Engka nengka sewa wettu, Pak, mattengngangngi menre Nabitta okko yase'na mimbara'e, kurang lebbi pada nia iye wennie. Wettunna menre Nabitta, Pak, kedengaran beliau mengatakan, "Amin, amin, amin." Akkatellui Nabitta makkeda, "Amin." Kebetulan pada saat itu, Pak, bertepatan dengan tanggal 1 Syawal, malleppe'i, Pak. Pas nonno, makkutanai sahabatna Nabitta, "Ya Rasulullah, wangkalingaki nangnge makkeda amin akkatellu. Apa gerangan?" Makkeda Nabitta, "Bilal, iyaro nangnge wettukku menre yase'na mimbara'e, malaikat Jibril datang berbisik di telinga saya, memohon tiga persoalan dan saya aminkan ketiga persoalan tersebut." Artinya apa, Pak? Narekko malaikat Jibril millau doang, leaminkan okko Nabitta, tidak mungkin doa itu tidak diterima, Pak. Kemungkinan 100% doa itu diterima. Dan salah satu doanya malaikat Jibril, Bu, "Ya Allah, jangan pernah Engkau terima amal ibadah Ramadannya umatnya Nabi Muhammad ketika tamai Ramalang lettu massu uleng Ramalang sicacca-cacca mopi mabbali bola." Au. Bu? Iyarega nakenna. Apalagi ko engka di laleng masigi sibawaki, Bu, sitangnga-tangnga, maka samanna di itu saja nakenna ceramah bela. Jadi bagaimana caranya, Bu, siaddampa-dampangeng, Ibu, padatta ripancaji, silul arham, sambungkan tali persaudaraan, Pak. Pekko carana millau dampeng naseng Nabitta? Pertama, ale limanna. Ambil tangannya, Bu, jabat tangannya. Sekarang, Pak, sudah canggih. Anak mahasiswa saya, Pak, ketika mau masuk Ramadan, Pak, baik penuh WA aku, Pak. Minal aidin wal faizin, Pak. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Pena gampang makkukkue tau millau dampeng. Tapi yang diajarkan oleh Rasulullah, ambil tangannya. Yang kedua, tangngai matanna, itai matanna. Pak, engka tu tau biasa millau dampeng, Pak, makkue. Pada to sibombe. Yang ketiga, bersalawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang keempat, iyana kaminang mata-wata, Pak. Ini yang paling susah, Pak. Nasaba mage namanya manusia, Pak, egonya tinggi. Yang keempat, naseng Nabitta, teppui aga salatta. Ta iyana mawata-wata, Pak. Bu, addampengika, mage pura tetap dipancita waktu namassaraki. Aga iya tu kasi bawe rewe itu. Iya, makkeda pada bolata, Bu, makkeda waddampengengngi, tapi parewa jolo pancikku, parewa jolo pancinna, Bu. Nappa ki naddampengengngi. Makanya, makkeda Nabitta, bennengngi naseng, Bu, wedding lepitte iyaro dosae, dosa sesama manusia atau dosa kepada Allah, Pak, lebih baik kita dosa kepada Allah. Andaikan dosa itu bisa dipilih, Bu. Nasaba mage magampang tobatna. Salat sunnah tobat, minta kepada Allah, Allah kabulkan, selesai persoalan. Tetapi ini, Bu, dosa kepada sesama manusia, ini yang paling rawan. Jadi, memasuki bulan suci Ramadan, kega yaseng mario, Bu, man shoma Ramadana imanan wahtisaban, kega yaseng mario, iyanaritu tau tamai Ramalang, lettu massu uleng Ramalang, nasiaddampa-dampengeng memang padanna ripancaji. Jadi, aja nagaga, Bu, gengsi, makkeda, maga tosi iya millau dampeng, iya topa puang, iya topa petta, iya topa deng. Narekko engka tau makko, Pak, berarti setan masih merasuki dirinya. Allah tidak pernah melihat siapa yang benar, Bu. Allah tidak pernah melihat siapa yang salah. Yang dilihat oleh Allah siapa dulu yang datang minta maaf. Meminta maaf perbuatan yang sangat mulia, Pak. Tetapi memberi maaf lebih mulia daripada minta maaf. Sininna tomatoa malebbikku engka hadere. Ingat pidato Bung Karno, Pak, pada tahun 66 di Majelis PBB? Beliau mengatakan, persatuan dan kesatuan suatu bangsa adalah proses yang sangat berharga untuk memajukan negeri ini. Allah dengan cantik mengalihkan ayat, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguhlah engkau kepada tali ajaran agama Allah, na aja massara-sarang. Janganlah engkau bercerai-berai. Di Kabupaten Sidrap, Pak, engka mancaji bupati, engka mancaji wakkele bupati, Pak, ada yang menjadi camat, Pak, ada yang menjadi lurah, ada yang menjadi kepala KUA, Pak, bahkan ada yang menjadi cleaning service di pinggir jalan, Pak. Kita boleh beda fungsi dan beda pekerjaan, tetapi satu dan tujuan adalah mengangkat harkat dan martabat masyarakat Kabupaten Sidenreng Rappang. Dan hal ini bisa terwujud, Pak, narekko di antara kita degaga merasa lebih jago dibanding yang lain. Contoh, de nawedding matti ustaz e makkeda jago ka, mage mappammula gurukku lettu pangkatna siaga lo cara maneng ko bos. Tidak boleh. Assiddiengetta idi umma sellengnge, hati-hati, Pak, assiddiengetta idi umma sellengnge, Pak, pada lanrona aleta iye, Pak. Siddimi malasa, semua ikut merasakan. Pu Imam mi nangnge malasa, jamaahna maddio manetto. Wih, malasai kasi Pu Imam, tallo kasi cellengi. Mage nasaba ko degaga Pu Imam, de tu tamassempajang. Nasaba mage sisoro-soro te mancaji imam. Siddimi malasa, semua ikut merasakan. Anak muda, Bu, jokka, tattumpu ajena. Tappa nasapu limai makkeda, "Wih, doe peddina." Tangan mengusap, Pak, mulut meniup, "Doe peddina." Begitulah seharusnya persatuatta. Degaga anak muda, Pak, jokka tattumpu ajena, nakkeda ajena makkeda muduppai, ni surong de makkita. Tidak ada yang seperti itu. Seharusnya begitulah persatuan dan kesatuan kita sebagai umat Islam, Pak. Silul arham, jaga tali persaudaraan kita. Ini yang pertama, Bu. Hablum minan nas. Narekko iyana tajagae, insya Allah, 1 tahun yang lalu ditambah 1 tahun yang akan datang, Allah jamin waddampengeng maneng naseng sininna dosamu. Yang kedua, sebenarnya hari ini, Pak, saya capek sekali. Tadi jam 2 baru tinggalkan Makassar, luar biasa macetnya. Nasaba harus ki buka puasa okko kantor KUA e, terpaksa iyaro otoe, Pak, lari setang. Namo kalebboro rata manettoni. Makkada muki gaji nasi iye. Nadapi si, Pak, tama si lenungeng, naganrusu si bosie. Maladde si bosie, tapi alhamdulillah. Baru sampai di KUA tadi langsung buka puasa. Dia belum bernapas baik-baik itu, Pak. Tappa menre'ki si maccarama, tapi alhamdulillah tappa sosa di nyawaku, Pak. Nasaba mage wettukku tama okko masigi'e, tappa engka wangkalinga ibu-ibu e monri makkeda, "Wi, malolomo bapale paccarama." Jadi iya anatta, Bu e, de'pa gaga benena. Jadi kalau ada ibu-ibu mau menantu ustaz, silahkan ketik rek spasi Mus Mulyadi kirim ke 6288. Itu namanya lokala si Badan Akademi. Sidang jamaah tarawih yang sama-sama berbahagia, sininna teman-teman lebih pun kehadirin. Yang kedua, kita persingkat taklim kita, Bu, ya. Yang kedua, hablum minallah. Mana yang dikatakan hablum minallah, Pak? Padecengi ibadata. Salah satunya padecengi sempajatta. Alhamdulillah, Bu, awal Ramadan ini masigi'e penuh, full house bahkan sampai di luar. Anak-anak Aisyah lima. Tapi coba lihat nanti malam ke-26, ke-27. Iya, waktu itu rakko imangnge mengisi bakar pe. Nasaba kenro manenni lo mappadeppo-deppo, makkabua burasa, makkabua beppa, sampai di Makassar lo mappalancang. Makanya saya tantang adik-adik yang ada di luar, kita lihat nanti tanggal pada malam ke-26, ke-27 engka mopi dokkoro. Makanya padecengi sempajatta, Pak. Alhamdulillah di bulan suci Ramadan, awal Ramadan itu, bae, mega ladde tu napadecengi ibadahnya. Tapi dessengi makkeda istiqamah moga lettu akhir Ramadan. Berbicara tentang ibadah, Bu, tentang sempajang, saya hanya bercerita sedikit begini. Engka nengka sewa wettu, Ndi, kurang lebih 1443 tahun yang lalu, diperjalankan seorang manusia pilihan Allah untuk terima ini perintah sempajang, Pak. Ketika diperjalankan Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Tahu Palestina, dek? Yang sekarang selalu dibombardir sama Israel. Padahal sejarah kita tidak bisa dipisahkan dari Israel, Pak. Nasaba magai kita ketemu sebenarnya di Nabi Ibrahim. Ite gare, Bu, silsilana Nabi Ibrahim. Dari sisi kiri, Bu, lahir yang namanya Yakub. Nabi Yakub, adik-adik, ini Pak kurangi guru agama tak apa saya. Nabi Yakub. Dari sisi kanan lahir yang namanya Ismail. Dari sisi Yakub turun 12 orang yang disebut dengan Bani Israel. Di sisi kanan turun keturunannya Ismail disebut dengan Muhammad, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika kita tarik garis benang merahnya, Pak, sebenarnya tu engka hubungan keluarga ta pole kenro, pole okko Nabi Ibrahim. Ya, karena Nabi Ibrahim melahirkan Yakub, Yakub melahirkan 12 yang disebut dengan Bani Israel. Ibrahim juga melahirkan Ismail, Ismail turun rasul terakhir yang disebut dengan Muhammad. Dan dari Muhammad inilah kita pengikutnya sebagai pengikut Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada saat itu, lepa jokka di Nabitta, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina, dari Masjidil Aqsa di Palestina ke Baitul Maqdis, dari Baitul Maqdis menuju ke langit pertama. Di langit pertama, adik-adik, bertemu dengan Nabi Adam. Siapa ini Nabi Adam? Nabi yang pertama kali diciptakan di dunia, Pak. Yaddempereng pole suruga, Pak, gara-gara aga? Oke, makkunrai. Gara-gara perempuan. Ampe tu makkeda tauwe hawa nafsu. De nakkeda Adam nafsu. Nasaba magai, Hawa yang pertama kali menggombal Adam. Jadi pelanggaran pertama, Bu, yang dilakukan seorang laki-laki ketika Adam dilemparkan dari sorga, gara-gara apa? Melanggar peraturan sorga. Godaanna makkunrai, Bu. Iya to na makkunrai makkope bubbae. Ini lagi tali rapae sompo tappa. Anak mahasiswaku, Pak, narekko lale okko yolota, seksi-seksi apa, Pak? Nasessaki bela. Bayangkan Adam dilemparkan dari surga, jatuhnya di mana? Okko Baranti, tania, Pak. Okko Irak. Iya biasa, tania, Pak, Irak, asenna makkokkoe Irak. Hawa, kau keluar juga dari surga nasaba gara-gara iko tergoda lakkemu yaddempereng Hawa, Bu, kenre teppa okko India. Sejarah mengatakan satu di Irak, satu di India. Ada yang mengatakan 200 tahun, ada yang mengatakan 250 tahun baru ketemu. Kenre siruntu okko Saudi Arabia, tepatnya di Tugu Kasih Sayang Jabal Rahmah. Bapak-bapak, tomatoakku, ibu-ibu yang dari umrah pasti pernah bertemu dengan Bukit Jabal Rahmah. Yang pada saat itu sejarah mengatakan Adam berada di atas bukit, Hawa berada di bawah bukit. Ketika melo lari Hawa, nasusul Adam menre yase, tappa kore Adam. Hawa, aja menre Hawa, magai, wakkitorangi matu pada contoi naseng matu keturunatta, akan ada seorang perempuan yang mengejar-ngejar laki-laki. Apa yang dikhawatirkan Adam, Pak, betul adanya. Ya, makkokkoe, Pak, berapa banyak seorang perempuan yang membuka martabat dirinya hanya untuk mengejar seorang laki-laki. Ya, apa yang dikhawatirkan oleh Nabi Adam 1443 tahun yang lalu sudah dikhawatirkan memang, Pak. Dari langit pertama menuju langit kedua, siruntu sibawa pangulutta Nabi Isa. Dari langit kedua menuju langit ketiga, siruntu pangulutta Nabi Yusuf. Siapa ini Nabi Yusuf, adik-adik? Nah, nabi yang paling ganteng. Bayangkan, Ibu, 100 geretta napancaji Puang Allah Ta'ala. Nala memenni Nabi Yusuf 60-na, nakapling memenni. 60-na, Pak, alelenani. 39, Pak, dibagikan kepada nabi-nabi yang lain. Siaga meni, Bu? Siddi meni. Satu inilah yang diberikan kepada seluruh umat manusia yang ada di muka bumi ini. Nalani arena Peter Pan. Nalani Pu Imang. Nala toni kasi paccara mecek de. Bayangkan Nabi Yusuf, Pak, 60-na nalelenami. Luar biasa, makanya dia dalam sejarah dikenal sebagai orang yang paling ganteng di dunia ini. Dari langit ketiga, dari langit keempat siruntu pangulutta Nabi Idris, dari langit keempat menuju kelima siruntu pangulutta Nabi Harun, dari langit kelima menuju langit keenam siruntu sibawa to galakna linoe. Niga ero, Pak? Nabi Musa alaihissalam. Konon katanya, ya Nabi Musa, Pak, wallahu a'lam benar atau tidak, saya belum cross check asbabun nuzulnya ini. Narekko majjakkurui, Pak, de'pa nalettu pajjakkurunna, taddempe memang di tauwe. Iya naseng kapang ogie biasa, Pak, jurus karate do. Karate campur doti. Makanya itu Nabi Musa, Pak, dalam sejarah dikenal sebagai orang yang paling kuat Bani Israel, Pak, dari keturunan Bani Israel. Dari langit keenam menuju langit ketujuh, siruntu sibawa pangulutta Nabi Ibrahim, neneta Nabi Ibrahim. Nabi yang dibakar hidup-hidup, de nanre api. Dingin ko ya api, selamatkan Nabi Ibrahim. Maka de anre gurutta pattafsirre, bennengngi de gaga kata selamatkan okkoro, mate Ibrahim nataro cekke. Engka to, apa to biasa, Pak, nacoba-coba to iya aya'e. Nabaca ro aya'na, Pak, Nabi Ibrahim, dingin ko ya api, selamatkan saya. Nappa to kompor gas ko bolana. Tappa natunu limanna mangu. Maka de ai sala naseng ero aya, maka tania aya e salah, Pak. Ini salah pemahaman. Iyaro aya e, Pak, Ibrahim ni anu, Ibrahim selama hidup, Pak, ciceng mabbelle. Ini akkasiaka ki mabbelle lalenna siesso siwenni. Inilah sebenarnya kehebatan mukjizatnya Nabi Ibrahim. Di sinilah sebenarnya perintah salat itu kenapa wajib untuk kita, Pak. Dari langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha, adik-adik, tempat lurusannya, riwayat mengatakan Ka'bah ke atas, tempat tawafnya para malaikat. Dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha, berdialog dengan Sang Maha Pencipta. Pas sampai Rasulullah di Sabaha, Pak, langsung terdengar suara, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Dijawab oleh Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Dijawab oleh Rasulullah, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Terjadi satu kontak kebatinan antara Allah dengan Muhammad. Makkedai Nabitta, "Puang, aga tu kareba?" "Muhammad, mulai sekarang malekko perintah sempajang 50 kali sehari semalam." Rio pa Nabitta, Pak. Turun. Oke, langit keenam, siruntui sibawa Nabitta Musa. "Eh, Muhammad, mana ko jolo? Aja tapellalo bawang. Mana ko jolo minum kopi?" Aga tu parenta yalekko ko Puangnge, maka yalengnga parenta sempajang 50 kali sehari semalam. Mendengar hal ini, tappa makkeda Nabi Musa, "Siaga Muhammad? 50?" Makkeda, "Iya, 50 Musa." Makkeda, "Wih, mega ladde itu Muhammad. Ummakku lagi maloppo-loppoe, de nasanggup bawakan itu 50, apalagi ummakmu madenni-dennie. Enre ko millau diskon ko Puangnge." Makanya diskon pertama itu, Nabi yang pertama kali minta diskon itu adalah Rasulullah. Enre ko millau naseng pengurangan ko Puangnge, menre Nabitta, Pak, kurangi lima. Nonno si makkedasi Musa, "Mega mopa." Lima, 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 lima. Terakhir, Bu, lima. Makkeda Nabi Musa, "Mega mopa." Makkeda Nabitta, "Eh Musa, menga-menga pun. Setiap kali menre ka, kurangi tallima. Naiya makkokkoe, lima meni. Jadi iya ko menre kasi matu Musa, cappuni." Aga naseng Nabitta, "Taroni Musa, monri topa si persoalan, sanggup ga ummakku jalani atau de." Akhirnya apa yang dikhawatirkan Nabi Musa, Bu, betul adanya. Iye lagi lima siladdeki patettong, Ibu, apalagi seandainya 50 kali sehari semalam. Dena gaga to mancaji bupati, Pak, dena gaga to mancaji imam. Tapi sempajang mani bawang irusu. Apalagi kalau subuh, "Hayya 'alas shalah." Oi. Tapi alhamdulillah, namo lima pada to appalanna narekko 50. Makanya hablum minallah, mari kita jaga ini baik-baik, Pak. Inilah yang dua sebenarnya, hablum minannas dan hablum minallah, kita jaga dengan baik-baik. Kita pertahankan Ramadan kita, ya narekko lettu isapna e munri, insya Allah tattambani tu baja. Makkeda mage pura engka Pak Musliadi, makkeda pakanjaki sempajang rikinna maga. Saya ingat, Pak, waktu masih kecil, saya itu biasa nginapnya di masjid, Pak. Sampai biasa ka mappikkiri, Pak, mungkin ini karena hikmahnya saya biasa terus mengurus masjid. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kau makmurkan itu masjidku, maqaman mahmuda, maka saya akan angkat derajatmu. Saya akan angkat derajatmu." Saya pernah seperti ini, adik-adik semua. Mat-TPA kasi ko masigi e, iya biasa kasi, Pak, lo mo, Pak, tadi massorongangi SK-ku pole pesantren ni. Weddikka menre maccarama, Pak. Iya ko eppa anak TPA, Pak, pole pesantren biasa eppa tokki maccarama, pada ko baccarama. Iya ko ramalangi. Tapi alhamdulillah, ampe tu biasa kasi kongka anak-anak, bunang ketokka me maccarama, lo pun riolo anak-anak e. Kalamanna iya de lo wenre, nasaba maga lo wingerra kasi. Karena inilah yang kelak, adik-adik sekalian ini, 20, 30 tahun ke depan, ini matu selle manenni, Pak. Ini adalah generasi-generasi Islam kita. Bagaimana warna Indonesia 20, 30 tahun ke depan? Jawabannya ada pada kalian, adik-adik. Bagaimana Islam 20, 30 tahun ke depan di Baranti? Jawabannya ada pada kalian. Makanya tuntutlah ilmu, tuntutlah ilmu dengan sebaik-baiknya. Anak kuliahan, Pak, biasanya kita liburkan dulu, nasaba mage engka tellai tradisinna Ogi, makkeda rewe madduppa puasa. Prinsip saya dulu, adik-adik sekalian, waktu kuliah di Makassar, prinsip saya adalah, narekko meloka ujian, pulang kampung cium tangan orang tua, "Indo, talenga barakka." Saya pulang kampung ke Enrekang, karena mama kandung saya ada di Enrekang. "Indo, talenga barakka, meloka ujian." Sekarang anak-anak, Pak, masiri mi mo limanna tomatoanna. Malu, Pak. Sekalinna limanna canrinna, Pak, nyosor. Tangannya orang tua tak de barakka. Barakka itu adalah doa yang paling mujarab, yaitu mintalah doa kepada kedua orang tua tak bagi adik-adik yang masih menuntut ilmu pendidikan. Sidang jamaah tarawih yang sama-sama berbahagia, mungkin hanya ini yang sempat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih kepada panitia masjid, tomatoa, oke, kasih apa, ada Pak Mulis, ada Ibu Nadira yang ada di belakang, dan seluruh orang tuaku yang ada di Baranti. Terima kasih atas kesempatan yang talengi anakta. Jadi, anakta de na caramai itu, Bu. Tapi mapparingerrang mi anakta. Nasaba narekko anak-anak caramai tomatoanna, pada lona narekko ese batu na sisippo. Jadi, tau pengaku de lo caramai, Bu, tapi insya Allah mapparingerrang. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.